Palutu, Fiffì! O Palutu, teni quì di rente. Oh, scusate, madame. Bonghjornu. Bonghjornu. Ditemi appena, hè quì a casa di Zezè? Sò vinutu à fà a visita di dopu. Ah nò, ùn site ancu ghjunti. Passeti prima à dritta è po dopu à manca, è po turneti à dritta, torna una volta, aspitteti, andeti tuttu drittu. È po dopu, di novu à manca. Ùn mi dì chì ùn cunniscimu appena. Ma hè faciuli. Una volta à manca, una dritta. Allora vai puru. Allez. Allez, à vedeci. Ringraziamu, madame. Ah là là. Di nulla. Allora, hà dettu à dritta, à manca, avà chì à dritta o à manca? Oh, tagliami quì à l'accorta. Oh, ma ùn ci hè bisognu di riportà stu ghjacaru daretu à tè. È u me canu di cignale, Romeo Cocò, allez. Oh, ma nò, ma dicu da quì? Ci sò i tavulari, guarda, questu quì hè fora. Oh. Eccu, eccu. Oh, ma nò. Oh, ma nò. Madonna, oh, sì. Oh, ma dimmi appena, andà à fà a visita di loro cusì in paese. Cumu quì? È ùn hè nera st'affare quì? Ùn hè nera, ma quì hè tuttu rossu affiuratu. Eiu ùn sò micca picchetti, eiu, un'altra, oh, sò spannata cum'è a donna. Oh, puru à mè. J'ai mis du noir, déjà j'ai fait un effort. Allez, Cocò. Allez. Allez. Romeo. Oh, Romeo, Romeo, figliu, si t'adarà.